Hyperion's Schicksallied. Ihr wandelt droben in Licht auf weichem Boden, selige Genin. Glanzende Götterlüfte rühren euch leicht wie die Finger der Künstlerin heilige Saiten. Schicksallos wie der schlafende Säugling atmen die himmlischen, keusch bewahrt im Beschneiderknospe, blüht ewig ihnen der Geist, und die seligen Augen blicken in stiller ewige Klarheit. Doch uns ist gegeben, auf keiner Stätte zu ruhen. Es schwinden, es fallen die leidenden Menschen, blindlings von einer Stunde zu anderen, wie Wasser, voll Klippe zu Klippe geworfen, jahrelang ins Ungewisse hinab. Vi poema a Luce, a Luce dijo, a la naturaleza. Cuando aún jugaba en torno a tu velo, pendía de ti como una flor. De tu corazón sentía cada acento abarcar mi tierno y trémulo corazón. Cuando aún rico en fe y nostalgia como tú me veía ante tu imagen, aún hallaba un lugar para mis lágrimas y un mundo para mi amor. Cuando aún se volvía mi corazón hacia el sol, como si él oyera su voz, y llamaba hermanas a las estrellas y a la primavera melodía de Dios. Cuando en la brisa que movía el bosque aún se agitaba tu espíritu, el de la alegría, en la onda callada de mi corazón días de oro me envolvían. Cuando en el valle donde la fuente me refrescaba y el verde de los tiernos arbustos ceñía la pared silenciosa de las rocas y asomaba el éter entre las ramas, cuando allá, inundado de flores, callado y ebrio bebía su aliento y venía a mí, aureolada de luz y resplandor, la nube áurea de lo excelso. Cuando me alejaba sobre el páramo estéril y desde el seno de sombríos barrancos retumbaba el canto titánico de los torrentes y la noche de las nubes me rodeaba, cuando la tormenta con sus ondas tempestuosas pasaba ante mí a través de las montañas y me sobrevolaban las llamas celestiales, me aparecías tú, alma de la naturaleza. Muchas veces, con lágrimas de ebriedad amorosa, como tras dilatada errancia anhelan los ríos el océano, me perdía, bello mundo, en tu plenitud. ¡Ay! Entonces me arrojaba con todos los seres, dichoso desde la soledad del tiempo, como un peregrino vuelto al palacio paternal, a los brazos de lo infinito. Benditos seáis, sueños dorados de la infancia, que me ocultasteis la miseria de la vida, que abrigasteis la simiente del bien en el corazón, lo que yo jamás alcanzaría, me lo regalasteis. Oh, naturaleza, a la luz de tu hermosura, sin pena ni coacción, medraban los regios frutos del amor como las cosechas de Arcadia. Está muerto ahora quien me crió y sació. Está muerto aquel mundo juvenil, aquel pecho que un cielo colmó, muerto y seco como un barbecho. Ay, la primavera replica a mis penas, como antes, un dulce canto de consuelo. Pero ya pasó la mañana de mi vida. Marchita está la primavera de mi corazón. Perpetua indigencia ha de pasar el más tierno amor. Lo que amamos es solo sombra. Cuando murieron los dorados sueños de la juventud, murió para mí la naturaleza, amiga. No supiste en los días dichosos qué lejos está tu patria, pobre corazón. Jamás la hallarás si no te basta soñar con ella.
última. Largo tiempo muerto y en su hondura cerrado, saluda mi corazón al bello mundo. Florecen y brotan sus ramas henchidas de nueva fuerza vital. Oh, aún volveré a vivir, igual que se abre al aire y la luz la pujante radiante de mis flores desde la cáscara seca. ¿Cómo ha cambiado todo? Cuanto odié y evité, armoniza ahora con benévolos acordes la canción de mi vida. Cada vez que suena la hora, me maravilla el recuerdo de los días dorados de la niñez desde que hallé mi único bien. Diótima, criatura feliz, deliciosa, por quien mi espíritu, curado del miedo de vivir, se augura la juventud de los dioses. Nuestro cielo perdurará. Afines en lo insondable, antes que nos viéramos se conocieron nuestras almas. Cuando aún con sueños de niño, tranquilo como el cielo azul, me tumbaba en la tierra cálida bajo los árboles del vergel y en vago deseo y belleza empezaba mayo de mi corazón, me susurró como acentos de céfiro el espíritu de Diótima. Ah, y cuando como un cuento desapareció la belleza de mi vida, cuando quedé fuera de la luz, indigente como un ciego, cuando la carga del tiempo me quebró y mi vida fría y pálida añoraba dejarse caer a las sombras del reino mudo, entonces vinieron del ideal, como bajados del cielo, ánimo y fuerza, y apareciste con tu resplandor, imagen divina en mi noche. Por volverte a ver, boté otra vez mi barca dormida desde el puerto mudo al océano azul. Ahora te he encontrado más bella de lo que soñé en las horas solemnes del amor. Sublime, buena, estás aquí. Oh, pobreza de la imaginación. Esa solo la creas tú en eternas armonías, naturaleza dichosa de perfección. Como los bienaventurados allá arriba, donde se refugia la libertad, donde liberada de la existencia florece la belleza inmutable, como en que el caos y la discordia, la melodiosa urania, persiste ella, puramente divina, en la ruina de los tiempos. Entre mil homenajes, mi espíritu avergonzado y vencido se esforzó por alcanzar a quien excede sus mayores audacias. Ardor solar y dulzura primaveral, discordia y paz se alternan ante la angélica imagen bella en la hondura de mi pecho. Incontables santas lágrimas del corazón he vertido ante ella. En todos los tonos de la vida me hice uno con la dulzura. Herido en lo más hondo del pecho, le he suplicado tantas veces piedad, cuando tan claro y santo abría ante mí su propio pecho, su propio cielo. Cuando en opulento silencio, cuando con una mirada y sola palabra su serenidad y plenitud me confía su genio, cuando el Dios que me entusiasma amanece en su frente, superado por la admiración, airado le he reconocido que no soy nada. Entonces su alma celestial me envuelve en la dulzura del juego infantil, y en su magia se sueltan alegremente mis ligaduras. Atrás queda mi esfuerzo ruin, desaparece la última traza de lucha, y a plena vida divina accede la naturaleza mortal. Allá donde ningún poder terrenal, ninguna advertencia divina nos separa, donde somos uno y todo, allá está ahora mi elemento. Donde olvidamos la necesidad y el tiempo, y del escaso provecho nunca medimos el margen, allá, allá digo que estoy. Como la estrella de las Tindáridas, que en brillante majestad, como la estrella de las Tindáridas, que en brillante majestad
feliz como nosotros, recorre su ruta allá en la altura de la noche y desciende clara y grande de la elevada bóveda celeste a las ondas marinas donde el bello reposo le llama. Oh entusiasmo, así hallamos en ti bendita tumba. De hondura nos deshacemos en tus olas silenciosamente exultantes hasta que oímos la llamada de la hora y despiertos con renovado orgullo volvemos como la estrella a la breve noche de la vida. Sinesmen ona, bizi ederra, eria zaude, eta bihotza nigarrez aitua daukat, jada datorkit beldurra. Ez, ezin du sinetsi hilko zarenik maite duzun artean. Lehen eta orain. Egun gazteagotan, goizak posten induen, arratsak tristatzen. Orain, zaharragoa, aste naiz zalantzan neure eguna, baina amaiera doatsu eta lasai egiten zait. Barka ezina. Ahaztu lagunak, erdeinatu artista, eta mesprezatu espiritu sakona, jainkoak barkatzen du. Baina inoiz ez nahasi maitaleen pakea. Eduardo. Plegaria. No sé cuánto he rezado la última vez. Bendito ser, qué de veces inquieté tu divina calma dorada y cuánto supiste por mí del oculto y hondo dolor de vivir. Olvídalo y perdona. Me iré semejante al nublado ante la luna apacible y quedarás resplandeciente en tu belleza de nuevo, dulce luz. Bueno, vamos a hacer esta. Cuando yo era niño... Cuando yo era niño, me solía salvar un dios del griterío y la férula de los hombres. Jugaba yo entonces seguro y sereno con las flores del bosque y las brisas celestes jugaban conmigo. Igual que regocijas el corazón de las plantas cuando alzan a ti los tiernos brazos, así colmabas mi corazón, padre Helios, y como Endimión era yo tu favorito, sagrada luna. Oh, dioses todos, fieles amigos, no sabéis cómo os quiso mi alma. Verdad es que aún no os invocaba con nombres, y tampoco vosotros me llamabais nunca como hacen los hombres cuando se conocen. Con todo, sabía de vosotros más que nunca supe de los hombres. Entendía el silencio del éter, y de los hombres jamás entendí palabra. Me crió la melodía del bosque susurrante, y aprendí a querer entre las flores. Crecí en brazos de los dioses.
las parcas deben de ser dioses infernales, poéticamente la muerte a las parcas. Esto, hay que estudiar. Concededme un solo verano, oh poderosas, y un otoño para que maduren mis cantos, para que después muera más dócil mi corazón, saciado del dulce juego. El alma privada en vida de su derecho divino, tampoco reposa abajo en el orco. Pero si yo logro lo sagrado que me importa, el poema, bienvenida sea la quietud del mundo de las sombras. Estaré contento, aunque mi cítara no baje allá conmigo. Habré vivido una vez como los dioses y más no necesito. Poesía. Y esta, y nos vamos al final, que esta que dice aplauso humano, que viene a huevo. ¿No está mi venturoso corazón lleno de una vida más bella desde que amo? ¿Por qué me respetabais más cuando era más petulante y brutal, más verboso y vacío? A la multitud le agrada lo que sirve en el mercado, y el siervo solo respeta a los violentos. Solo creen en lo divino quienes lo son. Hermunterum. Echo des Himmels, heiliges Herz, warum? Warum fastumst du unter den Lebenden? Schläfst, freies, von den Göttern losen ewig hinauf in die Nachverwiesen? Wach, denk wie vormals nicht mehr des Hättes Licht und blüht die alte Mutter, die Erde nicht, und übt der Geist nicht, da und dort nicht lächeln die Liebe das Recht noch immer? Nur du nicht mehr, doch mahnen die himmlischen und stille Wilden weh, wie ein Kahlgefühl der Atem der Natur dich an, der alles Erhaltende, Seelenvolle. Oh, Hoffnung, bald, bald singen die Haine nicht des Lebens Lob allein, denn es ist die Zeit, dass aus dem Menschenmunde sie, die schönere Seele, sich neu verkündet. Dann, liebende im Wunde mit Sterbliche, das Element sich findet. Und dann es reich bei frommer Kinder Dank der Erde Brust, die Unendliche sich entfaltet. Und unsere Tage wieder wie Blumen sind, wo sie des Himmels Sonne sich ausgeteilt in stillen Wechsel sieht und wieder froh in den Freuen das Licht sich findet. Und er, der sprachlos waltet und unbekannt zukünftigens beratet, der Gott, der Geist, in Menschenwort, an schönen Tage kommenden Jahre, wie einst sich ausspricht. Adore. Zeruko oihartzun, bihotz santua, zergatik? Zergatik isiltzen zara bizidunen artean? Lotan zaude, ezer egin gabe, jainkogabekoek
azpiko gauara betirako kanporatua. Ez alda erne lehen bezala eterren argia. Ez alda loratzen amalur zaharra. Ez alda bil jeinua han hemen, eta ez du betiere amodioak bere zuzen bidea uskatzen irribarrez. Zu bakarrik faltan. Baina zerutiaren deiak eta naturaren arnazak landa larrutua moduan hats ematen dizute lasaigarri, oro kontsolagarri, arimaz beteriko hoiek. Oh, itxaro bidea, laster ez dute basoek bakarrik biziaren laudorioa kantatuko. Tenorea baita bera, arima ederragoa, giza ahotik aldarrikatua izan dadin. Orduan, hilkorrarekin batean, maitekiro moldatuko da elementua. Eta orduan, aur txintxo baten eskerronarekin zabalduko da lurraren bular amaigabea. Eta gure egunak berriz, loreak bezala izango dira. Bertan, zeruko eguzkiak bere burua aldaketa lasaian zatikatua ikusiko du, eta argia pozaren pozez birraurkituko da. Eta hitzik gabea gintzen. Eta etorkizuna, inoren ezezagutzan prestatzen duena, jainkoa, jeinua, giza hitzetan, datozen urtetako egun ederrenetan lehen bezala mintzatuko da.